daamid ja härrad, poistulikud, teie kõrdesse ja silmedesse on jõudnud teine tase, see on levele iga nädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofon ümber nagu ikka, Allan. Tere. Ja Andri. Ma olen päriselt siin keskel. Ja, aga ikkagi keskel. Ja ma kuidagi mõtlesin, et see tegelikult tundub loogilisem, et kui muidu Allan on läbi oma beebikaamera keskel, siis nüüd me paneme ta. Ma ei mõtlen ikkagi seda kasti ümber. Ja selle kandalfi taustaga sinna. Lihtsalt kõik, ja. Ja mitte keegi ei tea. Ja, et see oli tegelikult saates. Ma päriselt olen siin. Mm-hmm. See on peaaegu nagu päris, jah? Ja, no, et Andri katsub mind. Kõrd see salvestus läheb liits kohtus. Kõik, kes kuulevad audioversiooni, mõtlevad praegu, mida fucki seal toimub. Mm-hmm. Me garanteerime, et see video ei jõua Pornhubi. Kuidagi moodi mingil kujul edasi. Olete vaadanud seda Netflixi Pornhubi dokumentaali või? Ei. Ma vaatasin pühapäeval ära selle. No. See oli hästi naljakas, kuidas Pornhub ikkagist lõpuks jäeti kui heade poiste ridadesse. Hmm. Et tegelikuses on kõiges süüdi kasutajad. Mhm. Ja see on nagu, et kas umbes nagu, et torrenti leht vaata, et meil on lihtsalt siin veebileht, meie ei vastuta, mis te panete mm-hmm. siia. No, torrentite kaudu jagatakse legaalselt stuffiga. Mm-hmm. Nii et see on kasutajates. Kõik on legit, ja mm-hmm. muidugi. Ja kuskil eksisteerib porno, kus kõik näitlejad on andnud nõusoleku. Oota, kas nad olid nagu... Kas neid süüdistati siis selles, et nad jagavad tasuta neid filmi? Ei, filme, seal on või? See, põhimõtteliselt kasutajad saavad ise sisu üles laadida. Ja siis seal tuleb okay. see revenge porn näiteks, on ja, kus mm-hmm. sa siis oma eksiga teed koduvideo ja siis lähed lahku ja siis sa otsustad selle üles laadida näiteks. Kõik mm-hmm. mingid juksid asjad. Ja siis vaatad kommentaaridest, et kes see tüüp on, miks tal nii väike riist on. Ja siis mõtled, fuck, Pirste. See võibolla ei olnud õige otsus. Kes tegelikult kellele kätte maksis? Jah. Kõik ise endale. Mm. Heakene küll. Jätke võibolla kommentaaridesse, kuidas teile Pornhubi dokumentaal või Pornhubi pakutav sisu meeldib. Seni kaua aga heidame pilgu eelmiste saadete kommentaaridele YouTube'is. Episood 413 Sirkaad, ütleme, on su kasutaja nimi. Ma päris täpselt ei tea, kuidas see hääldada. Mm-hmm. Kuulan üle pikka aja ja täitsa mõnus saade. Tahtsin küsida, et kas teil on ka äkki mõni vana nostalgiline mäng, mida üle pikka aja uuesti mängida tahaksite? Mina hiljuti hakkasin täiesti lampi uuesti Oblivioni mängima, kuna kuulsin selle muusikat kuskil ja see nostalgia on ikka tugev. Tõesti mängisin seda viimati release aegu 2006, täiesti uskumatu, et see oli tegelikult 17 aastat tagasi. Heroes on Mighty Magic 3. Mm. See on siuke mäng, mis on, ütleme, Heroes, siis ma mõtlen, on siuke, mida saab peaaegu iga aasta vähemalt korra või kaks mängitud, aga just, kui ma enne saadet vaatasin seda kommentaaris, mõtlesin, et tegelikult on PlayStation 1 peal Ridge Racer Type 4. Ridge Racer! See on siuke nagu selline mäng, mille muusika on lihtsalt kuuled seda, siis mõtled, et fuck, see oli äge mäng. Mm. Kas see on üks nendest mängude soundtrackidest, mis kunagi vinüüli peal ka välja last ja praegu hirmkallid on? Vinüülil mitte, aga CD, ma ei ole kindel sellest, et aga CD variant on kindlalt olemas, mis ilmus ainult Jaapanis ja selle maksumus praegu järelturul on kuskil 70-80 euri. Normaalne, polegi kõige olema. Mm-hmm. Jah, selles suhtes, et sa saad vist kaks CD täita või seda muusikat ka ja ma ei tea. Ise asja, kus sa paned seda tänapäeval? CD. Mul õnneks on mängi olemas, kas või Xboxi näol. Ah jah, konsoolides saab ka veel panna nüüd vaata. Tõsi, veel on plaadilugajad. Jah, ja sul on PlayStation 5 ka, see peaks ka muusikat CD-t mängima. Vist. Mul kumbki minu kahes PlayStation 5 pole päris pikka aega enam minu käes olnud. Nii, aga sul on põhimõtteliselt olemas. Põhimõtteline võimalus on olemas. Sa oled ainu omanik nendel. Ma üks mõtlema, mul on riulis Twilight Princessi see CD mm-hmm. kiles. See on hea. Pole kordagi lahti. The Punisher Xboxi peal on hästi lahe mäng, mida ma ikka jälle paari aasta tagant mängin.
ja Papers, Please. Okay. Papers, Please on hea valik. Mm-hmm. See on selline hea asi, mida saab täiesti tühjast kohast ette võtta ja siis seal ei ole midagi õppida uuesti. Oota, Punisheri sa mängid siis originaali Xboxi originaali peal. Xboxi peal, jah. Nice. Siis kui ma võitsin ühendada seda. Mm-hmm. Aga seal on hea käid ja veristad päite. See on see, kus sa kilekotiga tapad inimesi, jah? Kilekotiga? Ai... Ma jään selle Rockstar Gamesi Manhuntiga segema seda praegu, jah. Mm-hmm. Last jääda. Minul vist on imperialism selliseks klassikaliseks strateegiamänguks. Mm-hmm. Ma olen podcastis mitu korda rääkinud sellest. sa oled sellest rääkinud, aga me üldse ei mäleta sest mängust mitte midagi. Ei no, aga tore kui meeldib. Kuni... Põhiline, et sulle ise endale meeldib, sest ma kujutan ette, et ilmselt sina ju mingi PlayStation 1 peal Ridge Racerit ei mänginud. Ma PlayStation 1 peal mängisin Gran Turismo 2. No võt. Aga jah, sest need on kõikide nende Viljandis elavate või elanud noorte raske lapsepõl, kui neil oli võimalik kasutada ainult originaal mängukonsoole, mis lugesid ainult originaal mänge, ehk siis mängude valik oli meeletult väikene. Mm-hmm. Aga kvaliteet mäkki. Sa väiksin ei saanud aru sellest vahest. Sul on vähe mänge ja reeglin need, mis on odavad. Mm-hmm. Yeah. Et sa saaksid üldse mänge lubada endale. No ma ei tea, selles suhtes mul, noh, kuna mul ju endal otseselt PlayStation 1 ega 2 ei on, siis ma mängisin sõbra juures. Tal ka nüüd, okei, tal oli tegelikult päris okei valikmänge, aga ma maandusin alati näiteks GTA 3 peal või siis ma ei tea, mingi Tekken 3 või mingid süksed asjad, et mingid ühed kindlad mängud olid, et kuigi tal see valik oli nagu väga okei selle aja kohta, sest isegi arvestades, et nagu kadaka turul ju kasutatud või mitte kasutatud piraatmänge maksis ka ikkagi päris palju, mingi päris mitu sada krooni. Aga siis ikkagi mängisid piraatmänge, mitte originaalmänge? Jaa, originaalmänge. Originaalpiraate. Originaalpiraate, jah. Konsool ise oli ikka päris, et see ei... Kiibistatud, jah. Turvaline oli, et kui jooksu pani, siis vähemalt leidsid kiibi järgi üles. Ma mõtlesin, sa hakkad nüüd siin kohal neid vaktsineerimisnalja tegema, aga... Ei, okay. Vaktsineeritud ei olnud, kiibistatud. See oli, joh, heidi, see nali... See on juba aasta vana, ei kaks aastat või... Ei, see oli vana juba enne seda, kui inimesed hakkasid vaktsineerima ennast massiivselt. Nagu ka 5G. Mm-hmm. Liigume edasi e-mail jäeti taaskord Tanel, kes ütles, et tere taas kutid, Andri, sa võiksid Elden Ringist gameplay teha leveli YouTube kanalisse, oleks tore näha ning saaks aru ka siis, kus sa omadega oled. Oli tore saada jätkake samas vaimus. Aitäh! Aitäh! Ma võtan selle plaani. Hea väike striimi õhtu. Mm-hmm. Jah. Ja siis kõik hakkad juhendama, kus Andri on. See... kes Andri on? Tere, me ei taha, ärge palun... Kõigepealt hakkad kõike spekuleerima, siis kõik hakkavad süüdistama. Ja siis ma arvan, panen striimi kinni. Ja siis ma arvan, et mul on järgmine kord seda mängu veel raskem kätte võtta. Sest et ühe korra Discordis ma olen nüüd selle läbi teinud, kus kõik hakkasid seletama ja siis süüdistama ja siis mul on nagu mingi, nagu miks te teete muga nii? Mis mängu kohta või millal see? Elden Ringi kohta, siis kui mina võtsin tunduvalt hiljem kõikidest teisest selle kätte ja siis kõik hakkasid õpetama ja süüdistama, kuidas ma sellise suhtumisega ei saa seda mängu kunagi läbi ja no selles suhtes, et ma arvan, et me oleme sinuga suht ühe pulga peal, et selleks siuke, kui me koos sinuga striimiks, siis saaks selle striimi nimeks panna mingi äppude Elden Ring või midagi siukest. Mina ei pea äpuks ennast. Ei pea. Mäng on lihtsalt ebasobiv. Mäng on liiga raske. Sa oled eitusfaasis veel. Selge. Küll me sinna jaatusfaas iga jõuame. Acceptance. Selged pildid. Need olid kommentaarid sel nädalal. podcast@level1.ee, Facebook, Discord, YouTube, Twitter. Kõik head kohad, kus saab kommentaari jätta. Kus me need võibolla üles leiame. Räägime mängudest. Tegelikult ma tahaks kohe teada, mis asi on Flooded? Ma eile millegi pärast Facebook hakkas mul erinevaid tulevaste mängude Steam'i linke viskama reklaamidesse. Ja siis ma nagu tegin paar klikki sinna
peale ja siis hakkas need hästi palju tulema. Ja siis oli nagu, et oo, ma nüüd scrollin Facebooki seine lihtsalt sellepärast näha, mis mängida mulle nagu mingisugused väikse indie arendajad peavad maksma sellest, et ma need tähele paneksin. Ja siis ma jõudsin sellise strateegia mänguni nagu Flooded, mis minu mõelest tuleb ametlikult välja ka aprilli lõpus ja mille tema oli praegu mängitav ja ta ise nimetas ennast tagurpidi linnas ehitus simulaatoriks. Ehk siis sul on nii-öelda näilise kliima soojenemisest tulenev olukord, kus veetase tõuseb kogu aeg ja sul on sellised väiksed mäejalamid, kus sa siis pead ehitama nii-öelda korjamissüsteeme ja sa pead seda tegema võimalikult kiiresti sellepärast, et see mägi ujutub sul üle kohe veega. Ja ta mõte isenesest on tuus, ehk siis sul põhimõtteliselt kogu aeg jääb seda ehituspinda väiksemaks, aga midagi jäi nagu puudu mängus tervikuna. Ilmselt on, ta kuidagi hakkab sellist, mis need erinevad need mingid tehase loomissimulaatorid on? Mingid satisfactorid. Ja, jah, täpselt, kus sa pead nagu mingisuguseid süsteeme hakkama looma ja see nagu mingis kontekstis tahtis olla väga sarnane sellele, aga ta oli nagu jõhkralt lihtsustatud seda ka graafilise poole pealt. Praegult Steamist vaatan, et ta Steam väidab, et see on sarnane mängude Northgard ja SimCity 4. Okei. Okei. Kaugelt püütud. Aga see viimasel ajal üldse Steamin, et nii-öelda millega see on sarnane, on väga, väga mööda. Aga isenest ma ei tea, screenshot vaadates tundub siuke mäng, mida võiks isegi proovida. Mis see Instant Robotite taktika oli? Into the Breach. Jah, see veits meenutab visuaalselt seda. Jah. See, jah, just see graafiline pool näeb siuke välja. Aga mulle nagu meeldib siukest mehaanikute puhul just see, et sa võtad midagi, mis on nagu hästi harjumuspärane ja sa muudad selt ühe väikse asja ära ja sa saad tegelikult täiesti teist tüüpi mängu. Ja see on tore, et nende formaatidega siiani katsetatakse, mitte ei tehta seda sama, mis igal pool on pop. Jah. Nice. Indimängud vähemalt viitsivad seda teha veel. Neil ei ole teist võimalust. Suurtootjad lükkavad iga aasta ja kogu aeg sama asja lihtsalt uue skinniga või selle graafilise väljanägemisega. See on väga hea segue. Ma saan rääkida sellist asjast nagu WWE 2K23. Yes. Iga aastane show maadlusmäng. Mis taaskord on tee minuni jõudnud. Ma vaatasin, et ma olen praeguseks mänginud seda umbes 10 tundi ja selle jooksul võibolla nagu seda nii-öelda päris nii-öelda seda kaklusosa teinud võibolla mingi 3 matchi ja siis mõtlesin, et väga ei viitsi. Seal on muidugi seal hästi palju neid erinevaid valikud, et saad teha mingeid niisama üksikuid match saad teha showcase, mis siis sel korral keskendub John Cenale, tuntud näitlejale John Cenale. Ja ta on ju kaane peal ka. Jah, kaane staarile. Ja siis seal on muidugi see teema, et sa pead tema legendaarse karjääri erinevaid matche läbi mängima ja siis seal on alati mingid hästi tüütud ettekirjutused, et nüüd sa pead siin all vasakus nurgas tegema teatud liigutuse ja siis sa pead tegema kuskil teisel pool seda ringi selle liigutuse ja siis selleni jõudmine on ilgelt tüütu sellepärast, et ei jäi on hästi agressiivne, ta kunagi ei lase sul kuskile minna. Iga kord mõtled, et otavai, nüüd ma olen õiges kohas ja siis vastane peksab lihtsalt su kaitsest läbi ja siis sa oled jälle kuskil, ma ei tea, põrandal pikali maas. Ja siis ma nagu sellest loobusin. Ja aga enne veel, kui ma nagu täiesti maha matsin selle lootuse, et ma mängin seda mängu, siis mõtlesin, et pole varem proovinud väga MyGM mängulaadi, mis on siis nii-öelda see manageerimispool,
kus sa saad... siis nagu stiilis mingi football manager või mingid siuksed asjad? No see on siuke lihtsakoeline manageerimine, et sa saad nädalast nädalasse üles ehitada enda saadet. Üldiselt on see selline, et sul on mingi 3 matchi paned kokku ja see on mingi 2 promo sinna võimalik veel juurde keevitada ja siis iga kuu lõpus on suur eri sündmus mingi show näol, et kas sul on seal Hell in a Cell ja WrestleMania ja on see nii-öelda viimane, kus siis nagu see hooaeg läbi saab. Seda oli täitsa tore nagu majandada, seal pead vaatama, et vastamisi läheksid õiged nii-öelda tüübid, noh, et hästi läheb rahvale peale siis, kui on nagu suur mingi siuke 7-meetrine vend ja pisikene 50-sentimeetrine vend. Ja on siuke liialdatud numbrid. Mis tegelikult. Mõtlesin 7-meetrist venda, et ma saan aru, et seal sellest WWE-universumis võiks olemas olla. Ei, tegelikult seal on lihtsalt nagu need, see Ameerika süsteem, ma võtsin 3 meetritesse. Ma ei hakkanud nagu päriselt... 7 jalga või mis? 7 jalga, jah. 7 jala pikkune tüüp. Et tegelikult on, jah. Aga lihtsalt, et sa paned nagu mingid teatud klassid, saad kokku panna ja siis ehitad üles mingid rivalitsemisi, mis kestavad ka seal nädaleid ja siis ongi niimoodi, kui hästi läheb, siis saadki planeerida niimoodi, et suur rivaalitsemine saab otsa just sellel eri sündmusele, siis on nagu hästi tehtud, hästi manageeritud. Kas ma tahtsin tegelikult seda küsida, et iga aasta, noh, kuna sa iga aasta seda seeriat mängid, et kas sa, kui sa seda nagu hakkad mängima, kas sul käib siuke mõte peas ka läbi, et miks sa teed seda? Ei, iga aasta hea, kui panen tööle ja siis mõtlen, et oli vaja. Aga no, nüüd see aasta 10 tundi hiljem mõtlen, et ma... Lausa nii palju oled mängis. See konkreetne mängulaad mulle pigem meeldib. Mul on nagu nii harjumatu kuulda selle mängu kontekstis sellest asjast, millest sa räägid praegu. Sest see ei... See kuidagi nagu... Et see mäng võiks ära otsustada, mis suunast ta tahab liikuda. Kui ta tahab nagu mingi ajuvaba olla, siis nagu tehku ajuvaba siit asju. Aga nad tegid ju selle mingi Battlegrounds või mis asi see oli? Jah, mingi siukene. See mõtled see suurte peadega või? Jah. See oli ju piisavalt jabur. Jah. Isegi mina proovisin seda. See oli siuke okei. Ta oli okei, jah. Aga ta, ma ei tea, seal olid mingid veidrid valikud lihtsalt tundub. Sa mõtled need veidrad valikud, mida sa oled teinud oma elus, et jõuda sinna punkti, kus sa seda mängu mängid. Kõik need valikud, et sa üldse seda seeriat mängid. Et sa vaatad wrestlingut, mis jääb väljas poole mängutöö konteksti. Ei, see... See oli liiga kaugelt püüdutud. Okei, ma mõtlen tagasi, ma mõtlen tagasi selle, sorry. Aga jah, ei, selles mõttes tegelikult neil mingi identiteedikriis on kindlasti, et sul on avamenüüs, sul on juba... noh okei, okay, sul on see üksikute matchide mängimine, see on jumala okei, okay. Seal on hea lihtne viis, kuidas sõpradega kohe sisse sukelda, sul on mingi see story oma, see showcase oma, see on heakene küll, ma saan aru, sa paned kaane staari ja siis tal on mingi enda teema, siis seal on veel mingi eraldi story mode, mille siis on veel 2 eraldi haru. Ehk siis seal oli sel korral valikus see, et sa kas oled mingi siuke uus tulnud, keda kohe peetakse selliseks uueks kuumaks tulijaks või siis sa oled mingi wrestlerite perekonna järgmine kasvandik, kes peab seal nagu kõritima tõestama, et ta on enda pere nime vääriline midagi siukest. Siuke geneeriline teema siis. Jah, ja siis seal on veel... mingi asi, mida ma ei saanud proovida, see nõuab mingi konto tegemist ja mõtlesin, ma ei viitsi. Ja mingi kaartide süsteem oli seal nii palju sellest on aru. Ühesõnaga, seal on liiga palju asju, liiga palju valikuid. Ja... Seal arend on ikka 2K, on ju? Jah. Jah, ikka. Eks siis äkki sinna kuidagi laieneb see sama asi, mida nad NBA-ga on tegema hakanud. Kas 2K teeb NBA-ad? Jah. Okei, okay. Kas IEL ei kuulnud? Ei, tegi ka NBA-ad vahel. NBA Live oli IEL. Jah, aga 2K on nagu see aktiivsem. Minu mõelest, kas Visual Concepts, kes teeb siis seda... Spordimängud, ma ei tea nüüd midagi. Ma tean seda, et... Kukku ennast oled mees või ole? FIFA's oli ka kunagi mingi aasta versioonis oli mingi story mode. Jah, Visual Concept teeb ju nüüd seda WWE
2K seeriat ka. Mm. Peale seda, kui see eelmine arenda sealt nihki tõmbas. Eks siis on loogiline, miks, miks need sarnanevad. Aga ma jätkan selle manageerimisega veel, ma arvan, mõnda aega. Mhm. Ja siis teen kaks tavalist kaklust ja tõmban joone alla, sest ma ei viitsi. No aga vähemalt sa oled leidnud endale sealt mängust lõpuks midagi, milles natukene kauem mm-hmm. püsida. Mis ja. Oli sinu esimene WWE mäng? 13. On su see veel alles? Jah. See on riiulis. Ma olen näinud seda, jah. Okay. No, on küll, jah. See võiks päris lahe kontrast olla mängida seda esimest ja siis peeta tunde mingis manageerimismängus. Ma mäletan, et mingi osa sellest oli ju mingi aasta oma oli selline, mis nägi välja nagu PlayStation 2 mäng. Istan tümal. Pooled see, neist näevad. Mõtlen ka, et see ei ole nagu mingi asja, millega defineerida. Ma isegi mäletan, et mingi uudis oli, et Steelis lubati mingit uut graafikat ja asja, siis nägi ikka sama siit välja. See on ka iga mäng. Mingi 19. Üks oli 19 mingi väga eepiliselt katki, see oli see enne Battlegroundsi just. Jah. Mm-hmm. Just see sama. Ja jah, seal on muidugi see teema, et sul on see kohati ta näeb väga hästi ilus välja siis, kui sa oled seal kaklemas. Aga see natukene oleneb sellest ka, et mis tegelase sa valid või nagu mis maadleja. Sellepärast, et osad on sellised populaarsemad, tähtsamad tüübid. Nendesse panustatakse rohkem. Ja sa võtad mingi, ma ei tea, mingi tagaotsa venna. Sa võtad, kret, need ei näe üldse sarnased välja. See on mingi suvaline ludriina. See on ju mingi Gran Turismo fenomen, kus sul ainult tuntumates automarkides said selle seest vaate omale. Mingisuguses versioonis viies vist oli see või? Teid see võimalik. Igal juhul jah, see oli üks probleeme. Huvitav. Okei. Mõnevõrra positiivselt üllatunud WWE 2K23. Et ma leidsin sealt midagi. Allan, kas sina oled leidnud endale midagi? Bayonetta Originsis. See Race and the Lost Demon on seal ala peal. Jaa, täiesti leidnud, et see on siuke isomeetrilise vaates seiklusmäng, mis räägib siis Bayonetta nii-öelda sündimisloost, kuidas tal on ema siis mingite nõidade juures seal vangis kinni ja siis ta üritab päästa teda siis õppides siis nii-öelda nõiakunsti Morgana nimelise nõia juures, ma sain aru. Ja. Sama tsenaariumiga saaks ma arvan ühe väga laheda täiskasvanutele mõeldud mängu teha. Põhimõtteliselt küll. Selles suhtes ta on väga selline geneeriline. Jah, et põhimõtteliselt kui see mäng algab, ma alustasin demoga, et siis ma mõtlesin, et sellist kontseptsiooni on juba nagu väga palju tehtud, et on mingi vaeslapse ema, kes on kuskil kinni, siis ta mingi kurja nõja juures, ma ei tea, õpilane või ori ja siis tal on üks kindel siht, et ta läheb päästma oma ema. Tehku, mis tahab. Aga jah, ühesõnaga siis mäng kulmineerub sellega edasi, et siis ta õpib seal Morgana juures ja üks õhtu ta siis otsustab, kui tal nõiakunst välja ei tule, et ta läheb keelatud metsa, seal on ka keelatud mets. Aga erinevalt Harry Potterist, seal on ka tegelasi, kes siin reaalselt ründavad. Mm. Et see on põhjusega keelatud mets. Ei, Potteris oli ka, aga see oli lihtsalt mingi selline suvaline, kui sa nagu lähed natukene kaks sammu kõrvalt, mm-hmm. siis on jumala üks kõik. No jah, aga selles suhtes, et ta ei ole ka nagu väga agressiivne nagu kollide osas, aga seal ikkagi nagu tegevust on. Aga jah, ütleme niimoodi, et ta on siis mängitavuselt on ta sarnane, mis ta oli Brothers Two Tales või A Tale of Two Sons. Jah, selle moodi, et sa pead siis ühe selle puldikangiga sa juhid Sirisat ja siis teisega sa juhid enda kaltsu nukust teemonit. Mhm. Cheshir oli selle tegelase nimi. Ja siis sa lahendad seal erinevaid mõistatusi ja teed dungeoneid ka või mis iganes need on challenge'id. Neid kutsutakse challenge'iks, mina ütleks, et nad on nagu pigem dungeoneid. Siin vahepeal tõmmatakse, keset metsa tõmmatakse siis jah, nii-öelda
kuugi paralleeluniversumisse või teise dimensioone, et seal teed selle challenge ära, tapad siis mingi kolli või kindla aja peale või niisama tapad selle mitu või tapad neid kolle ära ja siis saad selle tehtud ja toed nii-öelda siis sinna keelatud metsa tagasi. Ja see mäng ise on nagu jutustatudki nagu laste muinas jutt. Et reaalselt vaheklipid tulevadki niimoodi nagu raamatu lehe pööramised tulevad ja räägivad siis selle vaheloo nii-öelda chapterite juures. Et isenest mäng on pigem hea, aga samas jälle tekitab selle koha, et absoluutselt ei koiti Bayonetta lugu. Et see on nagu mängitavus ja need on kõik toredad, aga see lugu ise absoluutselt ei koiti. Et ta on jah, siuke... Nii juhtub, kui sa oled seksi sümbol. Seal mängus sa oled laps, sa ei ole seksis. Ei, ta rääkis sinust. Ühesõnaga, ta läheb paremaks, kui ta teema alguses oli. Ma ütleks jah, sellepärast, et kui ma nüüd õigesti mäletan, siis demo vist lõppeski täpselt see, et siin tõmmati sinna dungeoni alguses ära ja siis tuli see kirja, et nüüd on mine ostma. Jah, et sealt edasi läheb see mäng päriselt tegelikult huvitavamaks. No siis mina jätsin demo pooleli, ma ei suutnud, et see oli nii igav algus. Nüüd oleks võinud ikka midagi välja lõigata sealt mingisuguse põnevama tüki. Jah. Aga demosid tehakse tänapäeval nii vähe, et see heade demode tegemisoskus on juba muutunud kaduvaks nähtuseks. Kus juures see Nintendo puhul ei ole? Recent lost art of making a demo. Samas Nintendo puhul ei ole ju, sest Nintendol on kõikide suuremate mängude puhul ikkagi üldiselt on demo olemas. Noh, mingi Super Mario puhul võibolla ei ole, aga... Zelda puhul ka ei ole väga. Jah, sest need on kinda siuke, et sa tead juba, mis sa saad. Aga kõik muu, mis seal on, et Triangle, Strategy ja mis seal veel oli... No need Square'i omad, nemad viskavad tõenäoliselt. Mida millegi pärast liigitatakse eShopi all, Nintendo alla vahepeal. Ah, üks Jaapani mäng kõik. Üks Jaapani mäng kõik, jah. Tuusu päikese maalt kõik. Jah, kus juures ma pidin isegi täna reaalselt Rainerilt vahepeal küsima, et ma ei saanud aru, et see, okei, et see Bayonetta algus on ju... Esimese osa algus on ka see, et sa et mingi väike laps seal üritab enda ema päästa. Et ma algul sain aru, et see on siis nagu kuidagi vastupidi, et see Risa tegelikult ongi see laps, kes on seal siis nii-öelda esimese osa mängus ka see laps, aga tegelikult ei ole. See on mingi ritsiks mingi multiversumi pornoks muutunud. Kõigile vist meeldib see. Rõve. Ongi noh. Me elame ühes maailmas, meil on üks elu, lõpetage ära. Multiversumi teema jah, ei lähe selles osas peale, et sa pead kuidagi näpuga väga palju järga ajama, et seal aru lõpuks saada. Aga jah, selles suhtes, et mäng ise on tore ja see visuaalne pool on pigem ka äge, et ta ongi siuke, kuidas ma ütlen, ta meenutab veidi mingit Cartoon Networksi multifilmi pigem. Kas kaasaegse või kuldaja? Pigem kuldaja. Mis on kuldaja? No kõik need Johnny Bravo ja Cow Chicken ja kõik see teema. Kuidagi see, mis nagu kohad, aga ta on värvilisem selles suhtes, aga jah, need tegelaskujud, kui sellised vaheklippides, siis need näevad siuksed Johnny Bravo likud või Dexter ja mis need olid kõik, Powerpuff Girl. Sest et kes on üles kasvanud Cartoon Networki kärge, et seda praegu prooviga vaadata. Mis on praegu onnelt? Kohutavam. Seal on päris jõudseid asju, ma ühe korra kogemata sattusin. Päris jõudseid asju. Kunagi oli siimoodi, et Cartoon Networki pealt töösiti tulid mingisuguseid vanu filme. See oligi mingisugune, mingi klassik film, mingi teema, et ma praegu ma vaataks isegi nagu neid vanu filme, kui seda kaasaaks, et Cartoon Networki. Kus juures oli tõesti, aga ühe korra Cartoon Networksi peale sattusin, siis ma mõtlesin küll, et päris, mul oleks hirmus reaalselt. Mul on aega ajalt, kui ma olen hotellides, siis ma vaatan seda, aga nüüd õnneks hotellid on ka juba sinna maale välja läinud. Et ei paku enam seda teinust. See ei paku enam seda teinust või siis sa saad nagu Netflixi kontoga sisse logida ja saad vaadata Netflixi. Ja siis ei unusta enda Netflixi kontot sinna.
No aga siis keegi teeb sulle vaatamisi. See ei ole Spotify, kus aasta lõpus on vaja kõrged numbrid kätte saada. Kus juures rääkides kõrgetest numbritest, siis mulle saadeti minu Ida-Euroopa Netflixi statistika. See oli päris karm. Ma olin vaadanud seda 28 päeva järjest ja ma olen teinud üle 500 nagu episoodi käivituse. Okei. Okay. Eks siis see põhimõtteliselt nagu tähendas siis et seda, et noh, et ma pidan seda lõpuni vaatama, mm-hmm. kui leviie sähe, eks ma põhimõtteliselt nagu päevas vähemalt korra hakkasin midagi vaatama. Aga kas see konto on ainult sul kasutuses? Või jah, see on ainult mul. Okay. Või noh, selles mõttes, et nagu noh, me elukaaslasega vaatame minu kontost, mm-hmm. siis kui ta nagu Eestis oli, aga no, teine küsimus on see, et mul ei olnud seda kontot aasta aega, et mul ei olnud aasta aega täis, ma sain selle mingisugune märtsis või aprilis. Mm-hmm. Ja siis ma olin päris uhke enda üle, et sinna mu need iga-aastased Spotify kuulatud minutid kaavad. Oi, Jeesus Kristus. No jah, siis. Head üleminekut ei ole. Resident Evil 4. Tassin küsida, et kas sa oled uhke enda pruunide pükste üle? Senimaani, ma olen ainult ühe chapteri läbi teinud, siis ei läinud vaja sellepärast, et suurem osa tegevusest leiab aset ikkagi päeval õues. Ja vetsepaperi rull oli lähetuses. Ja ta on nagu ikkagi selline, mõned sellised momentid on, et oh no, aga üldiselt on ikkagi senimaani olnud selline rohkem märulile suunatud mm-hmm. teema. Nagu aga, ta tegelikult ei, päris neli oli originaalne. Ma just mõtlen, et originaalist ei olnud ju ka väga klassikaline õudusmäng enam. Eks see seal lõpus, tegelikult lõpus oli actionid ka, aga eks seal mingid momente ikka jagus, kust pandi siuksed rõvedamad kollid teele, mm-hmm. kelle ette väga ei tahtnud jäädeda. Okei. Okay. See originaal Resident Evil 4 on üks mäng, mida ma mulle kunagi läbi mänginud, aga ma olen läbi vaadud selle. Kas ma mäletan õigesti, et seal originaal Resident Evil 4 oli mingi suure kolliga oli kaklus ja siis tuli kas mingi hunt või rebane tuli sulle appi? Jaa. See kas on, see? Issand, mis selle kolli nimi oli muidugi? Mingi Hodor oli. Hodor. Oota, big boss fight. Kohe vaatame. Mm-hmm. Äkki me leiame üles selle. Kas teist nii kaua küsin, kas teist keegi on saanud selle PlayStation 2 Resident Evil 4 puldiga ka mängida kunagi? Mm-mm. Sa mõtled selle mootorsaega? Ja. Ei ole, ei. Okay. Ma olen vist... Ei, ma ei ole päriselt seda näinud ka ise. Kas see on see? Jep, El Gigante. El Gigante, okei, okay, päris hea nimi. Ja. Big boy. Mhm. Ja, ja siis alguses on hunt karulõksus kinni ja siis kui sa saad, kui sa ta lahti päästad, siis ta tuleb appi. Ah, okei. Okay. Nice. Siin mängus ei ole seda algust. On lihtsalt mingi karulõks, kus on surnud hunt. Jaa, mäletan. Et siis sul ei tule hunt appi, jah? No, teoreetiliselt, jah. Teoreetiliselt. No, ma ei tea, äkki, okay. äkki pannakse kuskile mingi muu karulõks, kus on hunt kinni. Zombi hunt, jah. Mm-hmm. Okay. Äkki keegi tuleb. Esimese chapteri lõpus pääsin Luise kottist välja ja siis tuli see kuri preester ja süstis mulle mingit löga sisse, mingi parasiidi ja siis see ei otsa ja siis ma rohkem edasi mänginud ei, ma lihtsalt mõtlesin, et ma nüüd teen pausi ja siis mängisin wrestlingut. Ja. Aga tegelikult nagu see Resident Evil 4 näeb jõhkralt uus välja, feel on ka hästi mõnus. Sain lõpuks Andriga mängisime demo, Andri vaatas, kus me demo mängin, siis mul oli probleem sellega, et joost oli raske, aga siis ma avastasin, et selle jaoks on üks eraldi nupp ka, et ei pea seda stikki all hoidma. Tal oli ju see bumperi nupp. Bumperi peal on, jah. Okei, okay. Sest et seal see ikka olid nagu kõik, kes te olete nüüd vaadanud Steni videot naerge. Sa olid päris halb seal kõiges. Aga ma jäin ellu. Jaa, aga millise hinnaga? See on alati nii naljakas, et Sten kuidagi muutub teiseks mängijaks, kui ta Resident Evilit mängib. Muudu oskab väga hästi, aga millegi pärast Resident Evilit oskab mängida. Titanfall 2 tegi kogu aeg kõigile silmad, et siis Elden Ringi tegi läbi. Siis kui tuleb Resident Evil, siis on kohe
kaovad igasugused mänguroskused ja aga siis ongi see, et mitte sina mängi mängu, vaid mäng mängib sinuga. Jah. On juhtunud selline olukord. Ma ei tea, kas ma Resident Evil 4 läbi teen. Tõenäoliselt mitte. Siin kohal ma võin öelda, et see on okei. Okay, sellepärast, et sa oled Village läbi teinud ja Village oli, ütleme ausalt, ikka päris hirmus mäng. Jah, ma vaatasin hiljuti selle Village DLC läbi ja siis nad teevad seal selles seal keldris, kus originaalis oli see suur tita. Siis teevad seal DLC's teevad ka päris huvitavad päris spookit asja seal on üks mannekeenid, kes liiguvad siis kui sa neid ei vaata seal selle titaga oli ka ju mingi sarnane teema, sa pidid neid mis asju sa pidid otsima, kääre või? Ei, sa pidid täiesti lihtsalt vist selle fuse lihtsalt leidma Ja fuse pidid leidma, et sa saaks elektri. Boss see oli, kellega me seal üleval mingit läbi mängimist tegime, kus sa pidid mingid asju leidma? See oli see eraldi, seal oli see nukk. Jah. Siis sa pididki nagu nukku üles leidma. Jah, kolmõrda lihtsalt selle nukku üles ja siis, ma ei tea, panid käärid otsa ette. Jah, see võib mäletada, et mingi käärid teema. See oli fucking creepy seksioon mängust. See baby oli ka päris creepy. See oli rõve lihtsalt. Ühe korra jäin mingit striimi vaatamist ja see striim ja jõudis ka sinna kohta, siis ma pein lihtsalt kinni. Fakit ei. Nagu mulle ühest läbimängust piisas. Kui sa nüüd ütled, et seal keldris on mingit kuredi kujukesed, kes liiguvad siis, kui sa neile pilku ei pööra. Eks siis see on nagu juba see referents sinna selles Dr. Uusse. Ja. Seal olid ka siuksed ennud. Aga see on ikkagi, see on väga ebameeldiv. Pean nüüd mingi hetki julguse kokku võtma ja mängima natukene seda uut Dark Picturesi Switchblade VR mängu. Ja seal on ka see seksioon, kus ei tohi silmi pilgutada, sest muidu tüübil liiguvad. Aa, niimoodi. Eeg siis tõmbad teibiga silmad. Ja lihtsalt. Aga see, samas see ei tundud nii hull, sest see rail shooter peamiselt, et... Jah. Ära alahinda PlayStation VR 2. Ja. Ei, ma sain proovida seda Steni juures. See on väga tuus. See on tõsiselt... Ma poleks elu sees osanud arvata, et üks VR võib nagu graafiliselt nii hea välja. Kohustuslikud PlayStationi minuti. Mina veel ei ole saanud proovida. Kus ma seda proovida saaks lähimast toidu poest, ei. Elektroonika poest. Alkoholetist võtad putkeli viina. Sony Centris saad proovida. Euroniksi paku. Jah, sest et Jan Ristmar mõttis enda kätte selle demokonsooli. Mängib kodus seda. Ruttu mängida enne ära, siis vaata, sest muidu ei saa ju masse peale lasta. Sa ei võta pärast seda, kui mingi 200 inimest on enda higise näo sinna sisse pannud. Ja keegi töötetest, kellelgi töötetest pole aega, et seda puhastada vahepeal. Lihtsalt inimesed käivad seal oma ette, panevad neid pähe ja võtavad ära. See kui sõres on nagu käte puhul veel sa nagu kuidagi suudad nad ära puhastada, aga see näoga ja mingid need esimesed ekspoot, kus sa said VR proovida, kus põhimõtteliselt pooled külastajad said selle punase silma omale. Aga sa mõtled selle mingi silma põletiku? Jaa, pinka aega. Mõnus. Kuidas see eesti keeles on? Mina ei tea. No, vaatame. Äkki mingi siin, nagu, see on mingi spetsiifiline see, et umbes, et kui sa nagu pühid tagumikku ja ei pese käsi ära peale seda ja siis lükkate silma mul sõrme. See on tore, et sa samal ajal silma sõrme. Jaa, mul hakkas selle peale silm sügelema lausa. Hea, et püksi ei pistnud seda sõrme enne. Jah. Kas see, et sa ei tea tegelikult, kus see on sõrme? Jah, sa kunagi ei tea, kus nad käed käinud. Aga kõige parem oli see, et kui ma Steni juures VR 2 proovisin, siis alguses mängisin esimesena vist Tetris efekti ja vaatan, et ma ei tea, et nagu graafiliselt tundub suht sama nagu see esimene, et nagu what's the hype? Ja siis ma sain aru, et mul oli see peaset oli pandud veidi halvasti ja siis ta tal on see silmade trackimine, aga kuna mul oligi see kuidagi veidi nihkes, siis see silmade trackimine päris hästi ei toiminud. Okay. Siis kui ma lõpuks selle peakomplekti endale natukene paremini pähe pain, siis ma sain aru, et
Eriti tuli see välja selle Horizoni mänguga. Mis ta see pealgi... Call of the Mountain. Call of the Mountain, et seal oli ka täpselt sama, et see peasett oli veidi ära liikunud ja siis algu vaatad, et ma ei tea, tavaline. Ja siis liigutad, siis on wow! Et väga tuus on tegelikult. Et kui see õigesti pähe panna, siis on väga ilus graafika sellel. Okei. Okay. Mm-hmm. Kui silmad kinni, siis päriselt see silmade trackimine, see on nii fucking tuus, et sa, see punkt, kuhu sa vaatad, on üliterav ja siis see, mis kuhu sa ei vaata, on natukene udusem. Okay, see on okay. Nagu väga tuus. Foveated rendering. Mm-hmm. Mm-hmm. Vast saan ka kunagi proovida. Mm-hmm. Vast ikka. Võt, siuksed mängud sel nädalal, järgmisel nädalal, natukene uut ja natukene vana, sest ma mängin Resident Evil 4 edasi. Sest see on hea mäng. Ma mängin seriesat edasi. Mm-hmm. See on ka hea mäng. Enne veel kui uudiste juurde liigume, siis youtube.com/level1ee, sealt te jäte sellise toreda nupukese nagu join, sellele vajutate saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu mustale saatele, striimide ajal, kui need toimub, kasutada meie lõustatega mochisid ning seda võimalust on juba kasutanud, nupule vajutanud. Jutluste X, Rasmus, Andres, Rein, Mihkel, Kadri, Örü, Hanna, Tonisium, Rallih 007, Liina, Reio, Medved 42, Jumal 69 Lamao, Snapster, Heiki ja Karuonu. Aitäh teile! Aitäh teile! Ja aitäh Henri, kes jätkuvalt YouTube'i tarbeks sisukordi loob. YouTube'is sellel samal aadressil võite leida lõpuks omet ühe mänguvideo, nagu Andri juba mainis, siis me mängisime Resident Evil 4 demo versiooni, mis on väga hea. Aga nüüd on kohe täismäng väljas, nii et... Ei kas ta pea... juba ei ole väljas? Ei, 24 on see kuupäev. Ehk siis homme. Mm-hmm. Ehk siis reedel. Selge. Level1.ee, sealt võite leida uue Toki Toki Looserite klubi episoodi. Numbriga 40. Vaatsin eelmine ilmus mullu septembris. Kuidas nad salvestavad seda praegu üldse? Üle netist. Okei. Okay. Kaasaeksed. Ja. Mugavam salvestusmeetod, mis tähendab, et saated ilmuvad aina harvemini. No kule, selles suhtes, et vanasti nad ju tegid meil kontoris, kui see veel oli. Mm-hmm. Yeah. Kus üles aega, et olen mõelnud kontori peale. Mm-hmm. Aga laadelid. Ma olen sealt paar korda mööda kõndinud ja krossipoodi läinud. Ma ei ole läinud, ei ole mõtet vana haava lahti rebida. Mm. Isegi mäleta, mille võimalt krossi poes käisin. Sama. Kui ei ole põhjust vaata, väga ei kutsu ka sinna miski. Ja sa tahad seda mingit krossi vorsti saada. Rõvedalt rasvast singi või lihapirukat, mis neil on seal kõrdi kile sees. Ai, see on need. Mm-hmm. Oi, ble! Suht kohutavad. Oi, ble! Selge. Ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad. 24. märts Resident Evil 4. Ah, PC, PlayStation, yes. PlayStationid ja Xbox Series XS. Selle One peale ei tule. One peale ei ole märgitud küll, ja. Out of the Park Baseball 24 PC peale samuti 24. märtsil. Ning 24. märtsil algab ka Diablo 4 avatud beta PC, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, sel korral olemas Xbox One Series XS, kestab kuni 26. märtsini. Selle peale tuleb öelda selle tärnikese, et olles natuke lugenud inimesi, kes siis nii-öelda nendele eeltellijatele suunatud beetat mängisid, et mis... ega väga mängida ei saanud ja, seda. Mis on tunduvalt väiksemale rahvahulgale kui see avatud beta. Siis ma täna mõttu tuli mul meelde see, et Diablo 4 beta on nüüd käesoleval nädala vahetusel, et kas ma plaanin midagi, et jah, ma plaanin, sest et mängida mul ei ole mõtet. Ja, ei, sa plaanid niimoodi, et sa plaanid mängida. Sa laed selle launcheri alla, ma ei tea, kas seda saab eelnevalt ka teha, ja siis pühapäeval mängid, sest reedel ja laupäeval on see jumala umbes. Ja ma arvan, et sa pühapäeva umbes. No pühapäeva õhtul saad tunnikese mängida natuke. Jah, ja, niimoodi võibolla tõesti. Ja siis nad võibolla pikendavad seda esmaspäeva peale ka veel. Huvitav, kas konsoolidel on ka open beta? Ja ma just lugesin kõik platformid ette.
Ei, no ta see, kui ta ilmub, aga... Ei, see on, see on avatud okay, beta, okay. On eraldi nagu mitte... Mm-hmm. Jah, okay. Selles mõttes. Tõus. Mm-hmm. Peab proovima. Kas see on samas serveris? Et huvitav, kas nagu konsooli peal oleks mõttekam proovida? Ei tea, aga nii palju, kui ma Kadri käes küsisin, siis pidi päris tuus olema. Sa mõtled kogu see tervikkogemus või? No, ja, ootamine. See ootamine mitte, aga... Nagu oleks tagasi Nõukogude Liidus. Ei, no, nagu oleks ta tagasi Diablo 3-es. Tal ongi launchi siis päeval. See oli 2 kuud oli Diablo 3 katki. No, oi, ta launchiski 2 kuud. Nii. Oot, lähme edasi. Diablo 4 pidi ilmuva juunis, teine juuni. 6. juuni. Või kuues. 6.6.2023. Okei, okay. Ehk siis tähendab, et augustis võib hakata mõtlema selle mängimise peale. No sõltub, kuidas Blizzard plaanib teha. Aga mulle nagu meeldiks see just selles kontekstis, et sa saad suve nautida. Aa, no seda ka, jah. Jah, tõsi. Igatahes 27. märts, 9 Years of Shadows PC peal. 28. märts, Death Roads Tournament Steam Early Access PC peal, Crime Boss, Rock Hay City PC peal, Drop PC peal, MLB The Show 23, PlayStationit ja Xboxid ja Switch ei ole PC peal, aga The Last of Us Part 1 PC peal siiski on. 28. märts. Nice. 29. märts Raidborn Steam Early Access PC peal, Gripper PC ja Switch, Forza Horizon 5 Rally Adventure Expansion PC, Xbox One, Xbox Series XS. 29. märts. Ning 30. märts Total Tank Generals PC peal, Ravenbound PC peal, The Last Worker PC, PlayStation 5, Xbox Series XS, Switch, PC VR, PlayStation VR 2 ning Quest 2. Jeh, haidi. Mayhem in Single Valley PlayStationid, The Great War Western Front PC, Dredge PC, PlayStationid, Xboxid, Switch, Saga of Sins PC, PlayStationid, Xbox Series XS ja Switch ning Plasma Steam Early Access PC peal 30. märts. Püha taevas. Tore, et te lähtu vast lõpuks arutele jõuab. Taaks seda Steam Decki peal täega mängida? See on tõenäoliselt võimalik. Senised mängud on ju kõik tulnud. Üsna hea. PlayStation. Üsna hästi jooksnud ka seal peal. Mm-hmm. Nii et ma arvan, et nad on mõelnud selle peale, sest PlayStation Vitat nad ju enam ei toeta. Ja, üsna hästi akkud ka söönud. Seda kindlasti, jah. Mm-hmm. Akupangaga. Aga uudised. Peame alustama kurval nukral noodil. Meie seast on lahkunud paljudes mänguteski häält teinud näitleja Lance Reddick, kes oli ainult 60-aastane. Mängude poole pealt on ta siis tuttav eelkõige Destinist, PlayStationi Horizoni seeriast ja mõni üksik võib-olla teab teda ka sellisest mängust nagu mis ta oli? Quantum Break. Quantum Break ja ma just täna mõtsin, et fuck, kas ta seal ei mänginud, et seal vahe klippides nendest oli ka ju. Kas ta oli väga veenev villain. Kas ta mingis Call of Duty seal olnud või? Ta nagu tundub seda tüüpi näitleja. Pike mei. Okay. Vaatame, kas... Pigi iroonilisem on see, et selle reedel ju ilmub ka John Wicki 4. osa. Jah, kus ta on samuti olemas. Peaks vaatama minema seda. See arustused on ju ülikiitvad olnud siiani. Nice. No kolmas osa oli juba väga hea. Või noh, mitte, et nad kõik on väga hea tulnud. Seal ei olegi kordagi küsimust olnud, sest et on kuidagi nagu sõike ood vägivallale. Mulle räägilt meeldib see. Videomängudest veel, ta on häält andmas ka veel mitte ilmunud videomängus Hellboy Web of Word, kus ta on Hellboy. Okei, lahe. Eks on veel midagi oodata. Ah, ja ta oli Netflixi Resident Evili hiljutises seeriks ka. Mängis Veskerit. Ja tal tuli seda, ütleme niimoodi, et kui teda ei oleks seal sarja saanud, siis see sarja oleks väga hull. Muidugi kõige tuntumad rollid on vist Wire ja Fringe. Aga jah. Kurb! Hästi palju peale seda uudist jõudis Twitterisse mingid videoid klippe sellest, kuidas inimesed läksid Destinisse ja siis avaldasid enda austust selle Titanite juhi juures,
kellele ta häält annab. Oota, ma kohe otsin üles seda. Mul on keele peal see, mis, mm-hmm. mis ta see nimi oli, oota. Destiny Titan. See näitab seda, et kui sa pole mitu aastat Destinyt mänginud, siis... Commander Zavala. Mm-hmm. Zavala. Täpselt, Zavala. Panin ka korraks Destiny tööle, tegin ka selle kohustusliku austusavaldus ära. Kas sa võtsid selle inti kõike või? Ma tegin pildi lihtsalt. Aga siin internetis käis jutt ka sellest, et ta õhtu enne surma või niimoodi mängis Destinyt. Mm. Ta tundus jää hästi. Nii palju kui tema saadsud mu feed jõud, siis tundus väga selline wholesome tööd. Mm-hmm. Mingi tihti jagas mingi koera videod või seda, mingi, kus tegi mingi nägusid, kui koerad taustal karjust. Jälle hakkab pihta. Oile. Poisid, mis te teete? Hästi hea, see suhtes Twitteris ta jätis väga ägeda tüübi mulle. Mm-hmm. No kuna ta näitleja, no tegelikult minu mäest on ka väga hea näitleja olnud, et siis... Mm-hmm. Kahju, jah. Kurb, jah. Ma saan aru, et ongi... on mingi eriti üldse tegelikult vanus. Kunagi väiksele mõtlesin, et oi, plää, 60, siis mingi kuradi yeah. vana päss valmisega. Nüüd mõtled, et fuck, see on alles algus. Jah. Sa okay. tahad loota, et see on alles algus. Võibolla mitte päris nii hästi, aga siis nagu mingi hea väike jupp peaks veel ikka alles olema. No jah, seda küll. 60 ikka. Aga, Tusu. Jah. Aga ma saan aru, et siis ikkagi ongi loomulik surm on see lõplik otsus, jah. Hästi pekkis lihtsalt. Sest noh, ma ütlen, et vaata see mustapantri näitleja, tema ju nagu läks haiglaseks, et sa said aru, et tal on mingi tervise probleem, aga selle... Ta ju rääkis hästi avalikult ju sellest. No, umbes need sama need intervju küsimused siis selle mustapantri kohta, et mida te teete siis, kui mustapantri 2 linastub ja siis ammul on surnud selleks ajaks. Mm-hmm. Minust ei rääkid, minust just oli ju see, et ta hoidis selle enda teada. Pigem, et ma arvan, et see oli selline et teistele jätis mulle, et see on mingi suuke sarkastiline irooniline ütlemine. Aga kas seal seda ei olnud, et ta, ei, aga seal oli ju see, et meedia vaata üritas tembeldada, et ta paeb mingid aineid kogu aeg, et sellepärast on nüüd reigelt alla võtnud. Võibolla, jah. Aga mina mäletan seda, et tema võidis ikka enda tead seda. Mm. Aga noh, pärast ta meie kontrollida seda. Võt siis. Sten, üks kurb uudis on veel. Kas see on kurb? 27. Paneb Nintendo Wii U ja 3DS eShopi lõpuks kinni. Jah, see on mul siin põhjas muidugi. Aga me kahe jõuame sinna. Enne veel taaskord Disco Elysium on teemas sellepärast, et siin järjepanu avaldatakse vastamisi pressiteateid ja avaldusi. Kurvits ja Taal siin ütlesid, et neid ei vaigistata. Et see, kui Somm ütles, et need kolm kohtu lahendust on seal kohtuvaidlust on lahenduse saanud ja siis mingid väiteid tegid veel, et nemad ütlesid, et pressiteade on nende hinnal kui sügavalt eksitav ja otsase osapoolena on valus lugeda meie kohta valesid väiteid. Ja et nende arvates püüdis Saumi pressiteade maalida neist pildi kui lihtsalt rahulolematutes töötajates, kuigi need tegelikult on väike aksionärid seal ja siis sa on põrutus vastu ja tegelikult see hakkab ka nagu, see kaldub sinna Microsoft ja Activisioni diili juurde, kus seda on natuke liiga palju, et, mm-hmm. et süveneda ja hoolida sellest. See on kuidagi nagu eriti mingi pikalt oli ju vaikus sellel teemal, mm-hmm. et siis kui see nagu skandaal lahvatas, siis nagu sellest põhimõtteliselt rääkis kogu mängumeedia ja mitte ainult mängumeedia, vaid ka tavameedia. Ja nüüd kuidagi oli pikalt vaikus ja nüüd siis põhimõtteliselt iga nädal ju kumbki osapool midagi jälle ütleb selle kohta. Mm-hmm. No siin eelmise nädala alguses, esmaspäeval, olid nad kohtus. Ja peale seda olegi vaikustavalt vist. Mm. Et jah. Ja vahepeal Saum jõudis paisata välja collage mode vist oli see, kus nad nii-öelda nende vaste fotomoodile mm-hmm. Disco Elysiumis, kus saad mingit suva pilte teha, paned mingi kleipse juurde ja paisatad nende tegelisi sinna, kus tahad ja tekste ja värke. Saad meeme teha ja siis paljud
paljud fännid nägid, mõtlesid, et oh, see on nagu selline katse Rostovi ja Kurvitsa seda pressiteadet nii-öelda vaiba alla pühkides tuli tumme samal ajal välja. See kinda tuligi vist samal päeval, kui see kohtuasi oli. Ja. Et see on... Veider. See on, selles suhtes jääb siuke mulje, et see videomängu tööstus ongi üks mingi Santa Barbara in real life. Ja kui sa hakkad mängu tegema, siis et paned ennast valmis, et varsti läheb pekki midagi. Jah, põhimõtteliselt küll, et mingi draama tekib ja keegi on kellelegi võlgu ja No see mõtla, kui sa teed head mängu, siis mis sa tahadki, et su elu oleks mänguline ja vaheldusrikas ja huvitav, et mingi Ei viitsiks. Ei viitsiks, jah, seepärast me ei teegi mänge. Me olisime siin. Et ei saa puhtalt kunsti teha, et ikka tuleb kuskil see rahavärk mängu ja siis läheb jälle lappes ära. Saab siia edasi paguta natukene väiksemaid, natukene positiivsemaid juppe. Selline stuudio nagu Paradox Tektoonik teeb mängu Life by You, mis on põhimõtteliselt üks väheseid konkurente Simsi seerele. Ma vaatasin seda treilerit ja tegelikult see treiler on kohutavalt halb. Aga see ongi nagu selline mitte suur stuudio. Aga eelmisel aastal õigati välja selline mäng nagu Paralives. Ma ei tea, kas keegi mäletab seda. Ei. See on ka kuidagi otsapidi minu mõelest Simsi arendajatega seotud, samamoodi hästi väikese stuudio poolt tehtud. Ja see tundub minu jaoks tunduvalt sümpaatsem siin Simsi konkurent. Sõike joonistatud graafik. See on päris huvitav stiil, jah. Aga lihtsalt sellepärast panin selle uudise siia, et mõtlesin, nagu, et jõle harv juhus, et, nagu, et selles sandris keegi teine mänge teeb. See kuidagi nagu See on üks nendest vähestest, vaata mingi aeg on näiteks mingisugust reaale strateegiamängude puhul ja täpselt sama tunne, et mitte keegi ei tee seda enam, sest et sul on need mingid need tuntud nimed, kes umbes siis võtavad kogu mängijad enda alla. Põhimõtteliselt Commander & Conquer ja siis Age of Empires ja ma ei tea, mis seal väga midagi muud vist jõudu. Aga et nagu Sims on ju siuke tegelikult, kus on nagu väga kindel sihtrühm olemas ja ma tean inimesi, kes põhimõtteliselt ainult Simsi mängivad. Et, Sims tänasel päeval toob EA-le siiamaani raha siis. Kindlasti. Et ma mõtlen, et selles suhtes, et kas nad mingid nagu uuendusi või asju ka veel sinna teevad või? See Sims 4 ma nägin kuskilt käis ju läbi, et põhimõtteliselt kui sa kõik need pakka hakkad omale ostma, siis sa käid ikka põhimõtteliselt nagu mingisuguse korteri sisse maksa omal välja. Joh, ei tea. Aga vähemalt on baasmäng tasuta. Jah. See on nagu juba see Cities Skyline ja mingid siuksed mängud, et baasmäng on 60 eurtsi ja siis kõik need lisad sinna juurde tuleb vähemalt 5-6 sotti otsa. Ja see on isegi hästi nagu. See on isegi hästi veel, aga noh, keskelt läheb ikkagi siuke tonn pluss on see. Aga see nüüd uus väljakuulutatud mäng, see kuidagi tahab olla kõik ja liiga palju korraga, eks siis hakkabki juba mingisugust Second Life'i moodustist jäljendama, mis tegelikuses lõpuks ei ole mitte miski aina. Selles mõttes Paralives mulle, kui see välja kuulutati ja see esimene trailer tuli välja, siis mul oli kohe, oh, seda ma isegi tahaks proovida. Aga selle puhul praegu mul ei viitsiks. Levib üks kõlakas, mille kohaselt Nintendo arendab avatud maailmaga Donkey Kongi mängu. Ah, see, jah. Huvitav, kas sellel tuleb demo või? Ei. Te pea vastama sellel. Ei tule. Ja, pigem ei. Aga see oleks tegelikult veits tuus isegi. Sest ju see... Noh, Mario Odyssey ja need on ju ka siuke, noh, mitte päris nüüd täiesti avatud maailma, aga avatud seksioonidega siis. Aga Zelda on ju täiesti avatud maailma. Zelda on, aga Donkey Kongi puhul, noh, kuna see on ikkagi siuke platformi, mis mäng, et ma ei kujuta ette, et kuidas see nagu Zelda stiilis avatud maailmaga toimiks. See on siuksed väiksemad tasemed nagu Super Mario Odyssey siis näiteks. Et niimoodi ta toimiks, jah. Aga on ikkagi, no, veits avatuma laadiga.
Võta banaan, sest et üksi on hirmus edasi liikuda. Ja. Aasta 2023 on olnud mängude mõistes üpriski hea. Palju hinnatuid mänge, aga samas mündi teine pool on see, et kõige hinnatumad mängud on uusversioonid. Jah. Aga siiski nende puhul on vaeva nähtud. Metacritic vaatame kohe. Kõige kõrgemini hinnatud mängud hetkel. Metroid Prime Remastered esimesel kohal 95. On tõesti väga hea. Teisel kohal on The Witcher 3 Wild Hunt Complete Edition 94 Xbox Series X ja ma. Kolmandal on Resident Evil 4 PlayStation 5 93. Tetris Effect Connected samuti 93, ka PS5. Siis taaskord Resident Evil 4 PC peal 92, Resident Evil 4 Xboxi peal 91. siis on Persona 4 Golden 90, kaheksas koht Dead Space Xboxi peal 89 ja siis 9. kohal esimene originaal mäng aastas 2023 PC peal 89 punkti Hi-Fi Rush ning esikümne lõpetab Xboxi peal Persona 4 Golden. Kas Hi-Fi Rush oli see rütmimäng? See rütmimärul, jah. Jah, okei. Rääkides Tetrisest, kas meil on uudis läbi või ei ole uudis läbi? Oota, siin oli veel... Jah, räägime sellest Wii U ja 3DS-i mängude kinnipanemisest. Siin The Completionist Gerard Khalil avaldas video, kus ta ostis kõik Wii U ja 3DS-i mängud. Ja selleks kulus $22,791. Ehk siis selle eest ta sai 1,2 terabaiti Wii U mänge ja 267 gigabaiti 3DS-i mänge. Samas Wii U mänge on 866, 3DS-i oma 1547. Aga mõtle, kui sa oled nagu Nintendo mingisugune raamatupidaja enne, et siis sa näed, et sul põhimõtteliselt, ma arvan, et nagu ilmselt kuu käibed võisid nendel poodidel, nendele mängudele olla umbes see sama suur, kuidas siis üks tüüp nagu lükkas selle summa enne. Ja siis sul on see Exceli tabel enne, siis nagu järgselt läheb niimoodi. Ma arvan, et tegelikult praegu selle hetkel, kuna see esmaspäevast nüüd läheb kinni, siis on jah, 27 jah. Siis ilmselt inimesed praegu üsna veel ostavad sinna asju. Yeah. Seal on soodukad ka hetkel veel headele mängudele. Ace Attorney viimased osad on mingi paar eurts umbes. Yeah. Aga te mõlemad nagu kahmata omale ligi neid või? Mina tegin selle ostu tegin ära, et ma ostsin Fire Emblem Awakeningi 3DS-i peale ja Wii U peale ostsin Legend of Zelda Wind Waker HD. Mina ostsin just täna enne tulekut 3DS-ile Rhythm Paradise Megamixi. Mis füüsiliselt on fucking kallis mäng. Paljud füüsilised versioonid on kallid, nii et tasub veel digitaalsena osta asja kuniks võimalus. 27. märts on see viimane kuupäev tõesti, kui pannakse pood kinni. Siis nagu, et vähemalt saad sa veel mäng alla laadida, mis ei ole sul installitud peale seda. Kas nad on ühenud, kui kaua sa saad need alla laadida? For the foreseeable future. Okay. No, see osa ilmselt peab pikemaks ajaks alles jääma, et sa ei saa ju päris niimoodi, et tõmba kiiresti alla, kui sa ei jõudnud või kui sul ei mahtunud stiilis SD kaardi peale või kõvakettale need mängud ära, et sa ei saagi enam neid alla laada. Ta tegelikult näitas ka neid kõvaketteid ja kaarte, tegelikult neid ei olegi nii palju, see on mingi paar tükki lihtsalt. Aga tal SD kaardid olid ju, kas mitte ei olnud 500 Ei, ta mingi 128 võib olla. Eeste kaartide hinnad on ka nii alla kukkunud, et selles mõttes nagu või loopid ühte ja visata teist. Wow! Kus juures mul just täna ei kuskil pakkumine ette, et 512 giga Eeste kaart oli vist $40. No seal on see kiiruse vahe, ma ostsin just oma kaamerale 128, see, mis maksis äkki mingi 200 euri või? See on palju. Jah, aga... No sul on vaja, see on juba nagu... Okei, see on juba see teine äärmus, et see on nagu töö jaoks, aga mängimise jaoks piisab sul mingi paarikümne jõudsisest ka. Jah, see, et noh, tegelikult ega Steam Deckile ju ka sul on ju see piirang kiiruse puhul peale pandud microSD kaartidele, et sa põhimõtteliselt saad ka seda kõige odavamat sinna sisse panna. Ma ei tea, ma olisin kõige odavama, mingi Samsungi juustu ossin ja lükkasin selle sisse. Ja mul oli ka 512. Kõik pärast kätte saad selle? Mille? Juustu. Kõik kohad täiste. Sööd ära ei just ole.
kuivab ära sinna pilust. Pilust niimoodi hamburgiga. Rõve. Jah, oske Wii U ja 3DS mänge. Peaks vaatama tegelikult Wii U peal, mis seal on huvitavad. Mul endal Wii U peal on see Yoshi's Woolly World isutab, sest see 3DS-i versioon ei ole just eriti... 3DS-i peal kõik peavad ostma Pocket Card Shocki ära. Mul ei ole seda. No võt. Pead ostma. Aga seda saab Apple Arcade'is ka mängida. Kes tahab Apple Arcade'is mängida? Juu. Ma ei tea, ma on Apple arvuti vahem. Kas ma pean enne 3DS-i omal siis ostma või? Jah. Sinul võibolla tasub pigem siis juba Apple Arcade'ist osta. See on nagu mõistlikum. Need olid uudist. Rääkides Apple'is, siis Apple'i filmipoodi ju tuleb kohe Tetrise film. Tetrise film, jah. Ma vaatasin, mingit, oli mingi arvustus, kus tüüp oli esimest korda avastanud, mis on Tetris. Ah? Jah. Me jõuame sinna maale, kus nagu inimesed ei saa enam aru, mis ühendus on pasta pliiatsil ja kassetil ja ei ole näinud Tetrise mängu enne. Kas pasta pliiatsiga saad, sul on vaja ikka pliiatsid? See on tavalist pliiatsid. Pasta pliiatsiga saad pasta, ka. Pasta, siis pead lihtsalt suruma ja hoidma. Igal juhul ma vaatasin seda trailerit, tundus lahe ja ma hakkasin lugema arvustusi, kus siis tegelikkuses öeldi välja, et see, mis seal filmis kuvatakse, on väga väär arusaam, milline päriselt see kogu õiguste saamine oli. Siis ma hakkasin YouTube'is ühte 50 minutilist dokki vaatama selle kohta, kui siis üks tüüp räägib seda kogu seda lugu ja siis see päriselt oli ikka nagu... Ma ei ole veel lõpuni jõudnud, aga see päriselt kogu see Tetrise saaga on... No, kui sa teeksid sellest filmi nii nagu see päriselt oli, siis sa ei usuks seda. Mm-hmm. Sest see on nagu see on veel hullemad. Okay. Veel suuremad auto tagajamised ja peksa saamised. Sest et nagu, kas siis see sama näide, et sul on põhimõtteliselt kolm tüüpi, kes siis kõik nagu avastavad oma ära nägemise järgi, et mingisugused õigused on meil ostmata ja nad põhimõtteliselt lähevad kõik ühe päevase vahega Moskvasse, kelle siis üks on selline, kes ei tea üldse kuhu ja kelle juurde minna. Ja siis ta põhimõtteliselt hakkab tänava peal inimestega rääkima. Et kus ma jõuan nende tüüpide juurde, kes umbes õiguste müügiga lähene ühiskonda tegeleva. Aga noh, vaata, noh, selles suhtes, et kellele tänasel päeval üldse Tetrise õigused kuulud? Sul ei kuulugi need kellelegi enam, sest et sul on 25 aastat meedas. Oota. Tetris on ju vanem mäng või ei ole? Tetris Rights. Kas Tetris on 80-ndate oma? Ei, aga ma mõtlengi, et see minu mõelest need õigused läksidki vabaks. No, okay. Praegu nad kuuluvad The Tetris Company. Ja see kompani kuulub Tetrise loojale. Eks siis Aleksei, mis ta on? Mm-hmm. Aleksei, no. Baitinov. Ja siis teine tüüp on Henk Rogers. Mingi Hollandi mängu arendaja. Okay. Selles suhtes, kui nüüd korra mõelda selle peale, et Tetris ju oma loomult ei ole mitte midagi keerulist. Jaa, aga sa pead arvestama seda konteksti, mida tollel ajal videomängud tähendasid. Ja just see sama teema, et tollel ajal videomängud olid laste meelelahutus mõne erandiga. Ja siis ka seal oli väga, nagu selles dokumentaalis oli väga lahedalt välja toodud see kontekst, kuidas hakati aru saama, mida Tetris võiks mängumaailmale tähendada. Mm-hmm. Ja siis nagu, et kuulet, aga minu sekretär ja minu raamatupidaja mängivad seda. Mm-hmm. Ja siis, okei. Okay. Mõned erandid, mis ei olnud laste mängud, olid need Atari porno mängud. Ja üks tüüp suure ristaga lihtsalt onab katuse peale. Ah? Ja. Ja. Okay. Ja siis seal ka need Dungeons and Dragoni rolli mängud tegelikult ei olnud väga lastele mõeldud. Beat'em and Eat'em on selle mängu. Kusjuures ma hakkasin mõtlema praegu, et Tetris oli reaalselt ainukene mäng, mida päriselt mu isa ka mängis näiteks. Et see ikkagi näitab seda. Näe. No inimene, kes muidu videomänge. Okei, see on haige. Miks nad seal all suu lahti on? Jah, nad püüavad. Lased suhu neile? Jah. Ma ei tea, miks see kollane on, muidugi see peaks valge olema. Meeldan, et see on video lihtsalt... Video see on nii aige.
jah, vaat. Siuksed huvitavad mängud. Ma kindlasti vaatan selle filmi ära, aga soovitan uurida, kes see teab täpselt sellest, kuidas Tetris õiguste müük käis. Vaadake neid allikaid, kus on tõepõhi all ja tegelikult see on räigelt põnev. Ma ilmselt peaks seda mitu korda vaatama, sest need erinevad nimed ja need erinevad osapooled ja kõik see, see on ikka nagu jõhker teema. Mm-hmm. Mm. Aga lahe. Muidu ma ütlen ausalt, et see trailer jätis sellise mulje, et ta on nagu kohati tundub juba seal ulme, et kas päriselt nagu käiski nii ajuvabalt see teema, mis seal traileris nagu näidati. Aga kui sa ütled, et see ei ole veel nagu kõik, et siis... No seal selles mõttes ta on ikkagist pärislugu on reaalsem, kuni sinna maale välja, et kes kuidas mingisugust lepingut tõlgendab ja siis milline nii-öelda see Nõukogude Liidu poolne läbirääkija oli ja kuidas tema käitus ja kuidas tema siis tegelikult nii-öelda lääne suurettevõtteid hakkas ise väga teadlikult üle laskma ja et nagu see on põnev kuidas. Millest tulenes sõna Tetris? Tetra. Ja. Eks neli. Ja. Ja veel? Kõik, ja mingi teine asja oli veel. Tennis. Jah, näed siis. Ma ei tea, kus see tennis osa siit. Sõpast, et tema looja lemmikmäng oli tennis. Okei. Päris huvitav. Ja et talle porno ei meeldinud. Tetra porno. Tetrorn. Sa said juba seda tetrise pornot seal. Ai, see oli Beat'em and Eat'em. Mhm. The Last of Us teine hooaeg Bella Ramsey ütleb, et võib jõuda 2024. Aasta lõpus 2025. Aasta alguses. No just tahtsin sulle üles tunnistada, et ma ei ole viimast osa jõudnud veel vaadata. Mm. Aga ma kujutan, et see oli hea. Noh, ka no. Okei okay, oli. Et see on ikka tore. Mm. Tore, kuidas Joel kõik ära tapab. Jah. Ei oleks osanud arvata. Tõesti või? Meenutas, et The Last of Us'i lõpp on ikka väga hea. Ja. Ma loodan, et nad teise hooajaga suudavad kuidagi turunduslikult paremat koostööd mänguga teha. Sellepärast, et see, et kui meil on praegu esimene hooaeg läbi ja nüüd jõuab mäng arvutile, see kuidagi nagu... No, mis sa ikka teed? Lihtsalt lased reklaami välja, et oh, PlayStationile saad osta, Last of Us 2. Teine osa peab tulema PC peal. Need nii kui nii need numbrid kasvasid seal päris korralikult. Ju. Jaa, aga kui sa arvuti peal oleksid kaasand samamoodi. Mis sina muretsid? Andri vaatab lihtsalt, tema vaatab enda mätta otsast, ta tahab lihtsalt mängida. Taha need suurkorporatsioonid saaksid rohkem raha. Jah. Jah, täpselt. Just. Ja mul oleks vähem raha. Täpselt. Taha on ära anda. Jah. Jah, okka. Siuke lugu. Mm-hmm. Kõik, kellegi ei ole midagi südamul. Ma panin siia Mandalorian, aga ma ei ole uusi episoodi. Ma vaatasin kolmad episoodi ära, see on nagu, mis isegi vaatud lõpuni seda, siis see on nii alb. Kas päriselt on nagu Mandalorian sinna jõudnud, kus ta, noh, ta on ju esimesed kaks hooaega olid ju päris head. Mm-hmm. Esimene oli väga hea. Esimene oli väga hea. Teine oli okei, ma vaatan, sest esimene oli väga hea. Mm-hmm. Kolmas on see, et jääb pooleli, sest et teine oli tegelikult pask. Okay. Kolmas on jah, noh, eelmine kord rääksin ka, et seal on mingi see case, et sa pead vaatama seda Boba Fetti, et täit lugu saada, sest see algab mingi kuredi suva kohast. See on üks osa sellest. No jah, aga kolmandas episoodis see asi muutub veel aju vabamaks. Mul on nagu, ma... Jah, ja see temaatik on ka, see on lihtsalt igav. Mm. Jah, ta on nagu... Jah, ta ei... Jah, igab. Mm-hmm. Õigus. Halb siis on see, et võib-olla teine kord ei pea igast asjast mitu hooaega treima, et oleks võinud esimese hooaega läbi saada. Jah, aga raha on vaja. Suur korporatsioonid tahad raha. Tõsi. Mm-hmm. Selle pealkirjaks ka saatele. Ja võib-olla. Andre mainis Pornhubi, võib-olla saab porno panna pealkirjaks. Siis saab klikke jälle. Jah, jah. Aga seda Pornhubi Netflixi dokki ma soovitan küll vaadata, see tegelikult on täitsa lahe, sest et need Pornhubi omanikud on naljakad tüübid. Kas nad näevad mingid kiilakad vanamehed või? Jah.
ma ei tea, mida sa siis ette kujutas, nad ei näe välja, vaid nad ongi seda. Shots in the dark, oh wait. see seletab nii mõnda küsis. Aga lihtsalt seal on nagu, seal on kuidagi ühel pool on siis nagu need vabakutselise pornonäitlejad. Vabakutseline pornonäitleja lausa. Ja siis kolmandal poolel sul on nagu mingisugune... mingi ühendus, kes siis nagu võitleb selle Pornhubi vastu ja siis lõpuks sa tegelikult saad aru, et kõik on sitad ja et tegelikult nagu inimesed tahavad teha tööd ja kui nad on valinud oma tööks porno, siis nad tahavad pornot teha. Mm-hmm. Inimesed tahavad rahuldada ennast. Jah. Rahuldage ennast. No heakene küll. Hea küll. Ja. Pange saade kinni ja siis võite. Kohtume juba järgmisel nädalal. Tšau.